Ma ba'd fa inna dunya mangko sak temenin donya iku qad adanat temen-temen meruhake bisurmin kelawan pegot wawalat lan mingu hadda'a halih inggal-inggalan walam yabqalan ora tinggal minha saking donya apa illa subabatun kekeren kang kidik koretan-koretan kasubabatil ina kaya dene koretane wadah yatasabuha kang ngumpulake sapa sahibuha pemilike wadah. Dunya iki wis memperingatkan akan kehancurannya. Yang di dunia ini tinggal koretane, sebagaimana orang yang memiliki wadah dia ngoreti apa yang tinggal di dalam wadahnya. Kayak sampean tas masak nang ngene dandang, mari ngono dandange diangkat, sekone diangkat, dandange direwesi. Lah beri karek koretane yang apa itu terjadi. Yang ada hanyalah koretane. Wa innakum lan sak temene sira kabeh iku muntakiluna pira-pira wong kang ngalih minha saking donya ila darin marang suwijine desa la zawala kang ora ana entek laha kedue dar. Iki lho yang kita perhatikan bahwa setelah ini kita akan pindah kemana? Ke alam kubur. Setelah pindah ke alam kubur ini sudah mulai fase baru yang tidak akan pernah ada batasnya. Mari kau kubur langsung nang kene akhirat terus dan tidak akan pernah ada batasnya. Masya Allah. Fantaqilu mongko padha ngaliya sapa sira bi khairi ma bi hadratikum. Bener? Fantaqilu mongko padha ngaliya sapa sira kabeh bi khairi ma kelawan sak bagus-baguse barang bi hadratikum kang ana ing sandinge sira kabeh. Wis ngaliya dengan membawa sesuatu yang terbaik bagimu. In fa innahu mongko sak temene kelakuan iku qaddu kira teman-teman dan tutur lana kangge kita annal hajara sesungguhnya batu yulqa kang den lemparake min syafiri jahannam saking pinggirin neraka jahannam fayahwi mongko nuli turmurun fiha ing dalam jahannam sab'ina aman 70 apane aman taune la yudriku ora nemoni laha kedue hajar qa'ran ing dasare jahannam. Sampeyan tahu dolanan batu nang sumur apa enggak? Lek sampean cemplung nang ngene sumur waktune piye? Surplung gitu kan? Berapa detik? Hanya beberapa detik langsung terdengar suara blum kayak begitu. Lah ini neraka jahanam dicemplungi watu kletek dang blum ya sire ya. Sire gerungane dang blum kayak begitu, dang sampai kepada dasarnya. Lah ternyata 70 tahun kliang watu sampai der nang ngesor ren neraka jahanam. Ngerine kaya ngopo? Bayangno wae. Nah. Wallahi demi Allah latumla anna yaktine kebak temen yaktine den kebai temenan ya latumla anna yaktine den kebai temenan nanti neraka jahanam dibeki gitu. Fa ajib betum ana ta gawok sapa sira kabeh? Sampeyan merasa heran enggak? Nah, walaqad dzukira teman-teman dan tutur lana kedue lana kangge kita apa annama sak temene barang bainal misra'aini ing dalem antarane gawang lorone min masari'il jannati saking gawange swarga iku masyiratu arba'ina aman perjalanan 40 apane aman taune. Apa gawang itu ngerti enggak gawang? Gawang ini lho Mbak. Ini adalah gawang.
Lengkunge lawang itu jenenge gawang. Antara sisi yang satu ke sisi yang lainnya itu sangat luas. Lamun digunakan untuk berjalan dari satu sisi ke sisi yang lainnya dari gawang tadi itu, ombone perjalanan berapa? Perjalanan 40 tahun. Artinya kita semuanya memiliki peluang untuk masuk ke dalam neraka, juga memiliki peluang untuk masuk surga. Peluangnya luas sekali. Ya, wong sakmono mbawane pintune swarga, mosok ora iso mleboni. Wala ya'tiyanna yang lan yaktine teko temenan alaiha ing atase jannah apa yaumun dina wa huwa utawi yaum iku kadidun kaya dene kadidun ya wa huwa utawi yaum iku kadidun kaya menungso minazihami saking desekan. Artinya apa? Berjubel juga. Walaqad ra'aitu teman-teman ningali sapa ingsun ni ing awak ingsun sabi'a sab'atin ma'a Rasulillah, yaiku wong pitung sab'a sabi'in pitune wong ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sumertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya termasuk orang yang ketujuh yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa masuk surga? Di sini ternyata keterangannya tidak. Tak pikir 7 orang yang nanti itu akan ada jaminan masuk surga. Ternyata bukan di situ. Malana ora ono iku kedue kita ta'aman utawi panganan illa waraqus syajari, kecuali godhong-godhongan wit, hatta qarihat sehingga catu apa asdaquna pira-pira cangkem kita. Fal taqattu mongko nuli nemu sapa ingsun berdatan ing kemul lorek. Fasaqtu mongko nuli nyigar sapa ingsun ha ing kemul baine ing dalem antarane ingsun wa baina Sa'd bin Malik lan ing dalem antarane Sa'd bin Malik. Fattazartu mongko nuli sarungan sapa ingsun biniswiha kelawan separone. Wattazartu lan tegese ya sarungan sapa Sa'ad biniswiha kelawan separone. Fama asbaha mongko ora dadi al yauma ing dalem dina iki minna saking kita apa ahad sapa ahad nung suwiji illa asbaha kecuali mesti dadi sapa ahad amiran ing kepala, ya, ala Misra ing atase negeri Mesir, minal amsori saking tanah Amsor. Wa inni lan sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun kebawreksa kula billahi kelawan Gusti Allah an aku yen ana sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak ingsun iku aziman gedhe wa indallahi lan ana ing ngersane Gusti Allah iku saghiran cilik. Rawahu Muslim. Ya, ngerti? Sorone siapa tadi itu? Utbah. Sorone Utbah itu diceritakan kayak begitu tadi itu. Dia sangat takut sekali dengan neraka, dan dia pun menjelaskan tentang kondisi surga. Terus kemudian dia menceritakan bagaimana ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disertai dengan 6 orang yang lainnya, 7 Utbahan tadi itu, ya, dia makan makanan yang sangat sederhana. Apa? Yaitu golek panganan kaya dene ramban. Ngerti? Panganan ya ramban lah mesine itu disebut dengan ramban apa? Ma'em daun-daunan, sampai krono sing di ma'em iku daun-daunan sampai nedas. Ngerti nedas? Luka. Ya, tutuke itu luka. Terus kemudian fama asbahal yauma minna ahadun illa asbaha amiron. Kemudian dari ke-7 orang tadi itu akhirnya menjadi amir, dan dia berdoa kepada Allah agar di sisi manusia, ya, mohon perlindungan dari Allah agar dia tidak agung di hadapan manusia dan kecil di sisi Allah. Lah itu bahaya, ya. Laisa bagaimana
Lelek iso karo-karone, namun biasanya kudu milih. Ya, gede di hadapan manusia, namun juga agung di hadapan Allah. Ya. Lek orang ngono minimal ini yang harus diminta. Ya, agung di hadapan Allah dan kecil di hadapan manusia. Lek wali-wali milih itu. Lek para wali milih yang kecil di hadapan manusia namun agung di hadapan Allah. Jadi jangan hari ini kita besar di hadapan manusia sementara kecil di hadapan Gusti Allah. Lek ngono ya rugi nanti itu. Rugi. Kenapa? Wis rumangsa gede, rumangsa hebat, rumangsa swarga kentul-kentul, rumangsa apik dhewe di hadapan manusia, tapi ternyata di hadapan Gusti Allah kecil, tidak ada apa-apanya. Na'udzubillahi min dzalik. Qauluhu adanat dawe Utbah adanat wa huwa bimaddil hamzati kelawan mati hamzah ayat tegese alamat. Wa qauluhu Utbah wa qauluhu lan utawi dawe Utbah bisurmin fi dhammi shad kelawan dhammi shad ayat tegese bi kita iha kelawan pegotane donya wa fana ya halan rusain dunya wa qauluhu lan utawi dawe Utbah wa walad hadda wa huwa bihain muhmalatin kelawan hain kelawan bihain kelawan hak muhmalatin kang den kosongake saking titik maftuhatin kang den fathah tsumma dzalin mangkon lidal mu'jamatin kang den titik musyaddadatin kang den tasydid tsumma alifin mangkon li alif mamdudatin kang den dawaake ayat kesariatan enggal-enggalan was-subabah maknane subab bi dhammi shad kelawan dhammi shad al-muhmalati kang den kosongake saking titik ya utawi subabah iku al-baqiyatul yasiratu yaitu kekeren kang kidek wa quluhu utawi dawe Utbah yatasabuha wa bi tasydidil ba'i kelawan tasydid ba qabla al-ha'i sadurunge ha ayat tegese yajma'u ngumpulake sapa sahibul ina ya ha nangene subabah wal kadhil maknane kadhib iku al kathiru akeh al mumtali'u kang tur kang ngebai qauluhu dawe Utbah qarihat wa bi fathil qaf lawan fathai qaf wa kasri ra ilan kasri ra apa sara dadi fiha iku ing dalam cangkem apa kuruhun catu nedas tadi itu bolak-balik mangan-mangan godhong akhire cangkeme nedas tutuke nedas sing dipangan apa bisa jadi godhong kangkung bisa jadi godhong lantoro bisa jadi godhong-godhongan yang sekiranya bisa langsung dimakan ya sampai nedas masyaallah. Wa an Abi Musa al-Asy'ari kacerdak Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala akhrajat ngetokake lana marang kita sapa Aisyah radhiyallahu anha Aisyah radhiyallahu anha kisaan ing selendang wa izaron lan nyamping golidan kang kasar qalat ucap sapa qalat dawuh sapa Aisyah kubidaten cabut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadaini ing dalam dua kain ini muttafaqun alaih utawi hadis iku dan sepakati alaihi ngatasi hadis Rasulullah itu berselimut dua kain yang dikeluarkan oleh Siti Aisyah tadi itu ya apa kisaan wa izaran ghalidhan selendang terus kemudian karo nyamping sing sangat kasar kayaknya kasar atas sampai sapi wa an Sa'd bin Abi Waqqas kajarika saking Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala inni sak temene ingsun iku la awwalul arabi yaktine awale wong Arab Roma kang manah bisahmin kelawan jemparing fi sabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah dalam perang. Orang yang paling pertama kali menggunakan panah. Walaqad kunna lan teman-teman ono sapa kita
ana iku nangzu perang ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sumertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, perang ngono kuwi lek saiki tentara piye? Digawani bekal, diwehi gaji, ya, dipenuhi semua kebutuhannya, dipenuhi bedilnya, dipenuhi amunisinya. Tidak demikian dengan Sa'ad bin Abi Waqqas. Malana ta'amun illa waraku hublah. Malana ora ana iku keduwe kita ta'amun utai panganan illa warakul hublah kecuali godhonge kayu kang ana rine. Ngerti? Godhong sing enek rine iku apa ya? Ya mbok sampean tayangne dhewe ning kene enek apa enggak yang bisa dimakan. Wahwa utawi warakul hublah iku asamru godhonge kayu klampis. Tenan ta, godhonge kayu klampis. Sampeyan ning Pondok Selatan, di situ itu ada pohon ning pojokan itu loh. Pojokan itu namanya klampis. Klampis ireng. Berarti sing didahar oleh saat itu ya kuwi godhonge kayu klampis kuwi. Digawe bekal untuk berperang. Hatta sehingga ingkana lamun ana sapa ahaduna salah sijine kita iku la yadau nekani hajat kama tadau kaya dene oleh nekani hajat apa asyatu wedhus malahu ora ana iku keduwe ahad khiltun campuran muttafaqun alaih utawi hadis iku den sepakati alaihi ing atase hadis. Sangke panganane sing dipangan iku mendina daun godhong, akhire yang keluar iku ora kok kaya BAB ini sampean itu, ora kok kaya namun sing metu serintil. Ngerti ya? Ngerti serintil? Gak ngerti serintil? Nah, jadi kaya serintile wedhus, pringkil-pringkil ngono kira-kira ya. Masya Allah. Ini luar biasanya sahabat-sahabat dulu itu loh. Hidupnya kayak begitu. Layaklah kalau mereka itu adalah ahli surga. Kenapa di dunia wis tirakat? Orang-orang yang cerdas secara spiritual ya orang yang kayak begini. Dia meninggalkan kenikmatan yang awal, meninggalkan kenikmatan yang cepat untuk menggapai sebuah kenikmatan yang agung di masa yang akan datang. Cerdas orang yang kayak begitu itu secara spiritual. Lah enggak cerdas piye? Ya sing penting enak saiki. Sing penting nyaman saiki. Lah engko piye urusan keri? Lah itu wong dedel. Wong dedel secara spiritual. Ya. Jadi lah iso cerdas pikirane yang ini belum menentukan cerdas secara IQ, belum menentukan kecerdasan-kecerdasan yang lainnya. Ya iso menganalisis, ya bisa untuk berpikir. Namun demikian belum tersentuh hatinya. Nah, terus berikutnya adalah cerdas secara emosional. Emosional itu bagaimana? Terkait dengan orang-orang yang ada di sekelilingnya, bagaimana dia komunikasi dengan baik, tidak marah, tidak gondian, ya, tidak mudah tersinggung. Itu cerdas secara emosional. Orang yang kayak begini itu biasanya lebih bisa sukses. Ya. Kenapa? Apa itu lebih bisa sukses? Enak wong cerdas ndak karu-karuan. Terus kemudian dia nol apa tadi itu kepribadiannya tadi, kecerdasan emosionalnya. Ya, dedel secara emosional. Kecerdasannya hanya untuk dirinya. Dia tidak bisa memiliki link, tidak bisa memiliki koneksi, tidak bisa menjalin hubungan dengan orang lain, egois. Apa bisa orang itu hidup dengan sendiri? Enggak mungkin. Secerdas apapun orang tetap akan memerlukan orang lain. Sepandai-pandainya sampean membuat sebuah produk, namun ketika itu tidak bisa sampean pasarkan dengan baik, maka sampean tidak pernah bisa berhasil. Sepinter-pinter sampean di bidang matematika, di bidang eksak, namun demikian sampean tidak
bisa menjalin hubungan dengan orang lain. Ya sampean dadi katak dalam tempurung, tidak bisa. Kayak dawur lendeleh awake sehingga harus dihargai kayak begini. Akhirnya orang lain apa ya tentu bisa untuk menghargai itu. Kalau sampean tidak cerdas di sini, maka kehancuran. Ya, artinya apa? Kecerdasan IQ-nya tidak memiliki athar terhadap kehidupannya. Terus kemudian yang satu lagi adalah kecerdasan spiritual. Kecerdasan spiritual itu menguatkan segalanya. Biasanya orang yang kayak begini bandelnya minta ampun. Usaha gagal tetap lagi, usaha gagal tetap lagi. Kenapa demikian? Dia menyadari bahwa apa yang terjadi dalam dirinya tidak pernah terlepas dari apa? Qadha dan qadari Gusti Allah, semuanya disandarkan ke arah sana. Waqilah kecerdasan ini otaknya ini ya, itu hanya mempengaruhi kesuksesan seseorang 20%. Yang lain kecerdasan spiritual dan kecerdasan emosional. Belajar nek seurung apa itu di situ. Namun ya dedel-dedel nemen ya kaitan dengan apa IQ-nya. Ya, jangan dedel-dedel nemen. Kalau sampean dedel-dedel nemen ya sampean pinter bergaul dengan orang lain, namun sampean tidak memiliki kemampuan. Ya repot padha ae itu, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hublah maknanya hublah bidhammil ha iklawan dhammai ha al-muhmalati kang den kosongake saking titik. Wa iskanil ba lan sukune ba al-muwahhadati kang den titik siji. Wahya utawi hublah iku as-samuru yaitu as-samuru nau'ani rong werna ma'rufani kang kenawaran karone min syajaril badiyah saking wit kang tukul ana ing alas. Jadi wit-witan sing ngene alas ngono kuwi ya. Itu seperti ya bagaimana kondisinya Rasulullah kala itu yang sangat sederhana, sampai daharan sing didahar itu adalah godongan yang kayak gitu. Iso nglakoni enggak sampean kira-kira? Iso nglakoni enggak kira-kira? Keabotan ya kayak Rasulullah kayak begitu, itu berat. Lagi orang duit ukur-ukur ngono wis sambat tidak karu-karuan. Ya, nelponi bapake berkali-kali. Pak niki Pak wis wayahe dikirimi. Wah, nyampe kene dikirimi ternyata itu bukannya digunakan untuk yang semestinya. Amen metu ya. Amen nyabani kafe-kafe lah, itu enggak tepat lah kayak ngono. Ya. Wis belajar ngempet. Yang terpenting belajar ngempet. Senajan sampean enek ngempet to, itu adalah bentuk tirakatnya sampean. Ojo lek enek mubra-mubru kayak begitu. Ya jangan. Belajar ngempet. Sampean lek wis belajar ngempet, itu berarti belajar urip sederhana. Lek ra iso ngempet, piye lek ra iso ngempet? Ya, ini dikhawatirkan ya lek bojomu sugih. Lek ora sugih terus piye? Ya, sampean ora iso ngempet, kebiasaan dilos karo bapak ibu sangune longgar. Terus dilalah sampean oleh bojo yang dari sisi finansial kurang begitu beruntung. Akhirnya piye? Yang terjadi nelongso sampean. Ya, pengen iki gak iso, pengen iku gak iso. Atine nelongso. Ya. Lek wis kaya ngono, biasane nyerempet haram dilakoni, nyerempet haram dipangan. Subhat ya gelem. Bojone sampean sing soro, akhire awale bojomu iku mang wong sing lurus-lurus saja. Setelah nikah dengan sampean krana sampean tidak zuhud, krana sampean ora iso ngempet, maka yang terjadi adalah penyelewengan, bisa menyelewengkan dana, bisa korupsi dan lain sebagainya. Ya, sangat berpengaruh sampean. Kehidupan sampean itu sangat berpengaruh. Nanti sampean jadi ibu rumah tangga, abang ijone keluarganya sampean itu ya tergantung dengan sampean. Ya, bagaimana lek sampean bisa untuk menata keuangan keluarga, maka sampean akan termasuk orang yang sukses. Namun demikian, lek diwehi bojone, Dek,
iki gajiku digawe cukup iku ya kena, digawe kurang trai kondisine mek sak mene. Artinya misalnya gajinya 3 juta, iki tak wehne sampeyan 3 juta ini cukup no dalam waktu 1 bulan. Piye carane? Iso enggak cukup nih? Iki 3 juta sik penak bagine kira-kira. Ya, 3 juta sik penak. Blonjo sedina 1.000 sik mubrah-mubru sampean. Ya, sik blonjo sedina 1.000 sik mubrah-mubru. Sik iso nyelengi, nggih cicil-cicil gawe omah nanti itu. Ya. Lah iya lah nek sing apa itu, sing 3 juta. Terkadang gajine wong-wong itu ora sampai sakmono. Gajine wong-wong pegawai honorer ning ngene kampus itu enek sing 1,5 juta. Ada yang 1 juta. Duwe anak. Ya, anake ya sekolah piye coba mbayang nih apa itu oleh bagi duit sakmono itu terus piye? Aku nggak bisa mikir. Lah tapi krono dia dan keluarganya itu biasa sederhana, ora gampang kepinginan. Ya, roh bakso menggo ngono ya, tidak kayak begitu. Ngono wis sesekali tidak masalah, namun lek berulang kali terus-terusan ya jeblok bandare. Ya, akhirnya piye? Itu istilahnya besar pasak daripada tiang. Ya, besar pasak daripada tiang. Lek besar pasak daripada tiang ambruk nanti itu akan ambruk. Lah apa ya enak wong ngono kuwi ternyata ada. Dari itu ada orang biyen itu bapak itu ya sugih. Sawai wombo. Namun demikian anaknya tidak begitu memiliki skill. Gaya hidupnya masih tetap sebagaimana ketika ayahnya masih hidup. Ibunya akhirnya meninggal. Karena nggak bisa untuk merubah gaya hidupnya, maka dikit ngiris sawah, ngiris pekarangan. Sawah diiris, pekarangan diiris terus. Akhirnya sampailah di apa itu? Akhir cerita, entek resik wis ora ninggal. Entek resik wis ora ninggal. Coba bayangkan kayak begitu itu. Ya, ini kenapa sebabnya? Pola hidupnya yang tidak bisa terkontrol. Ngono lho. Lek akeh gawe sedekah sampean sik nek arep-arepane. Namun lek akeh sampean gawe royal, ya apa yang terjadi? Ya, tinggal penyesalan di kemudian hari. Berikutnya, wa an Abi Hurairah radhiyallahu an kacaritakan Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ij'al rizqa ali Muhammad qutan. Allahumma Gusti Allah ij'al kula aturin dadosaken tuan rizqa ali Muhammad ing rezekine keluargane Kanjeng Nabi Muhammad kutan ing panganan kang mikuati muttafaqun alaih ala ahlul lughah. Berpendapat sapa ahlul lughah wal gharib lan ahlul kalam makna kutan utawi maknane kutan ai ma yasuddur ramak ma barang yasudu kang buntoni kok ing rong. Artinya apa? Ya barokai mungkin apa itu bisa memenuhi terhadap kebutuhan setiap hari, terhadap kebutuhan setiap saatnya begitu ya. Jadi kesimpulannya dari di hari ini, ayo kita berupaya sebisa mungkin untuk belajar hidup sederhana. Lek hidup sederhana penak nanti lakune diwehi akeh karo Gusti Allah ramu-bramubru yang dikedepankan adalah panggah akhirate. Lamun digawe rada sempit kita tetap sudah siap begitu ya. Tapi lek memilih hidup yang mewah itu nanti akan apabila dikasih uang banyak pun juga akan habis, apalagi kalau dilalah kersane Gusti Allah rezekine mung titik, rezekine mung titik yang terjadi adalah kerusakan. Bisa jadi
apa penyelewengan yang saya sebutkan tadi. Wis kok Al-Fatihah.